Conexión DS38 box para reparar. Vamos a reparar DS38 box. Vamos a comenzar el mecanizado. Mecanizado. Memoria. Favorita con Tropicana, póngame hasta las 12 del día. Le vamos a complacer con su música porque somos la buenos días. Buenos días, por favor, Ana Cecilia. Buenos días, por favor, Ana Cecilia. Seguimos con el proceso de desbaste. Cambio de herramienta, vamos al proceso de desbaste interno. Puede estar desgastado, por eso la vibración. Estamos mecanizando una DS38 box. Luego del desgaste interno viene el roscado, que es el que perfecciona la rosca. Un proceso más delicado. Seguimiento de esta fecha de los cuadrangulares del fútbol de nuestro país. Si está
estamos roscando. Ya tenemos el programa. Esto es complicado el programa. Entonces aquí miramos la conexión nueva, terminada, brillante. Falta pulirla y medirla.